Aruba Sindicato di Polis spa of su presidente Rodney Solonier a saca un comunicado of un mensahe interno cu ta demostra cu polisnan no ta contento. Nan no ta contento pasobra no ta tende di nan sindicato y sindicato a mustra cu nan ta trahando. Solamente cu Rodney Solonier como ta presidente di spa a manda bisa cu e mandatario, e minister di Husticia den e caso aki, Arthur Dowers, no tin oido pa nan. Nan den nan comunicado den e mensahe cu Rodney Solonier a manda ta bisa cu nan ta buscando minister Dowers, nan no ta haye y nan ta sinti cu spa ta sinti cu e situacion ta hopi fastioso na e momentonan aki pa motibo di e comportacion, e forma cu minister Dowers ta atende cu nan. Awel e ora ey nos ta busca mesora despues cu nos haya e mensahe cu el a manda pa e miembronan, Rodney Solonier, presidente di spa, nos a busca mesora señor Arthur Dowers pa nos papia cune y pa scuch'e ki dia e ta bay scucha y si berdad el a haya caba yamada di spa pa atende cu spa ariba e dolornan den cuerpo policial. Señor Dowers, papia cu nos, spa ta rabia of Rodney Solonier di spa ta rabia? Si, bon dia spa. Señor Solonier mi a comenta tin basta di rabia. Ma mir'é duna un declaracion den bosnan programa tambe di radio, ma e tempo a bisa caba informacionnan incorecto y mi tin cu bisa berdad asina ey cu nos tin comunicacion cu diferente hende cu ta miembro di cuerpo policial, ke men tur hende den cuerpo policial cu tin un un pregunta por yega cerca nos, esey ta conoci, no ta djawo, mi ta ta ocho aña caba minister van Justitie y esey semper tabata e caso, nos semper a ricibi ken sea cu ta tin un pregunta, claro cu bo tin diferente organisacionnan of bo tin diferente liña den organisacion cu tin biaha bo ta bisa un hende bo sa esey ta caminda pa cana. Pero nunka nos a nenga di skucha un hende. Tampoko ta e kaso ku sindikato. Loke a sosodé mi ta komand'é ta ku a aserká un di mi asistentenan i puntra nan pa un reunion trobe i manera bo sa mi ta ta afó. Ora mi a bini bèk di vakansi nos ta drenta parlamento i den parlamento nos a pasa ya bastante dia i awor ke nos ta pafó di parlamento bèk ku e presupuesto supletorio aprobá i esei ta nifiká ku ta kuminsá atendé ku diferente persona afsprakennan tambe. Mi tin diferente hende ku. A pidi afspraken y ayera na momento cu mi taba mira un cota circula e mi a puntra un miembro di spa bo sa kico esaki ta el a bisa mi cu nan ta pending riba un afspraak pero cu nan a kere di manda e agenda y mi no a ricibi agenda ainda pero asina cu nos ricibi e agenda cu e peticion dus di spa nos lo ricibi nan pero si acaso cu ta desea di pasa un rato mescos cu abo ta yama bisa mi ta pasa un rato haci entrevista tambe nan ta bon bini pasobra esey nunca tabata un issue. Den nos den nos forma di traha. Nos ta para abri pa traha y pa combersa cu tur hende. Si tin cualkier pregunta por yama. Tin diferente hende na nos departamentonan tambe cu si tin cosnan pega por yama puntra bo ey con ta para cu esey y con ta para cu e otro. Ke men absolutamente no ta berdad cu no tin un bon comunicacion cu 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 spa, tampoco ta berdad cu no tin un bon comunicacion cu polis. Lamentablemente mi tin cu bisa cu e lider sindical of ta cu escoge e ruta aki, ma bis'e caba despues cu mi a mira Kiko el hasi na boso programa ku mi no ta kere ser ta kaminda di kana, e por aserká mi persona direktamente òf nos buro i awor aki troe mi ta mira un un mail un mes un whatsapp ku ta bai rònt mañera nochi mesora mi a komende kila sali el a aserka mi tambe i mi a asigurá hendenan ku esei apsolutamente no ta e kaso. Tin kosnan di KPA pa hopi aña ku pegá. Nos ta trahando riba nan y na momento cu esakinan keda soluciona e sindicato lo tende y tur hende lo tende. No ta asina ey cu tin un problema entre ministerio cu polis ni cu sindicato di polis. Awor e pa señor Dowers ta importante pa haya mesora e puntonan di agenda pa atende of ta djis simplemente pidi un reunion e reunion ta bin? No no no, mi creen si bo bisa mi tene ke pasa un rato Sa mi ke bisa algu òf mi ke puntra algu, bo ta bon bini. I ta bisa bo ku tin hopi hende ta bini, di tambe di kuerpo polisial ta pidi gesprekken òf ta yama na telefon si por yuda nan ku algu òf duna nan un konseho pa tal òf por wak un stuk pa nan. E ta algu masha normal i no ta konta pa polis pero ta konta pa diferente di organisashonnan. Si e sindikato bisa tene ke mi ke un reunion formal anto nan manda e puntonan di agenda, nos ta sinti atendé ku punto di agenda. Tin bes E ta bon pa bo manda bo puntonan di agenda van tevoren pasobra por bo buska informashonnan ku ke papia riba dje i tin tur kos kla. Pero no ta asina ei ku si no tin punto di agenda no por papia. Loke mi a komende ta ku a pidi un reunion formeel. Mi tabata ku vakansi mester ku tur otro hende ku ta tin derecho bai ku vakansi yega bai Staten i awor e ke siman ki nos ta atendiendo ku tur e diferente retonan i preguntanan ku tin. Mientrastanto a hasi kompra di bulletproof vest i mi a komende ku nan ta di mal kalidat. Kon ta bai hasi, pero sindikato di polis no tabata na altura di esaki tambe, dikon awor resultá ku e bulletproof vest no ta esun apto pa polis? Pasobra esei ta un pregunta hopi importante ku bo mester puntra e sindikato di polis mes. Pasobra ami loke mi por a vòlg den pasado ta ku nan a kumpra hopi. Nan hasi hopi show kuné ora nan a kumpr'el i despues a resultá ku nan no ta sirbi. Ma mira awor ki tin un onderzoek. I toevallig ayer mi ta papiando ku esun di e potensiele leveransier i mi ta puntr'é bo sa di e proseso kon a para i ta resultá ku tin un proposishon si pa kumpra bulletproof vest nobo. E ta den e molina burokratiko na e momento kinan. Mi a puntra mi trahadónan tambe pa wak si e ta pega unda e ta pega, pero bèrdat ta ku ta papiando awor aki di un suma di segun mi richting 700.000 florin ku lo a bai tira afó na Bulletproof Vest i ku lo mester bai reinvesti, segun mi rònt 700.000 nei, ku lo mester bai ku a bai tira afó i ku awor aki mester bai wòrdu reinvertí i e proseso ei mester kana pasobra siguridat di e polisnan ta naturalmente sentral i nos tin atenshon pa esei, e ta den man di un di nos un di nos trahadornan. O señor Dowers, si bai un rato ariba un otro tema, por ehempel na brandweer ayer m'a mira cu tin dos crash truck cu nan a busca di Hulanda ya pa den gobernacion segun mi di señor Andin Bikker y nan ta para eynan nunca nan a wordo usa, awor cu nan ta wara como hero bieu para den banda na tanki flip. E ta normal, bo sa si onderzoek riba e konan aki, pasobra un ta por nada nos haya nan. No, bèrdat. Tin diferente kos ku mester bini pafó i mi ta komprendé ku tur hende ke, pero nògmals ta bisa bo spita hopi ku bruha nos a topa. E loke mi ta komprendé di e materialnan ei ta material ku a wòrdu tuma kontra konseho di tur ekspertonan pa no tuma e materialnan ei. E tempu ei señor Bikker òf su ministerie a tuma nan òf a kumpra nan. Nan a bin trese nan para. Na subi na aeropuerto nan no ta sirbi, despues nan a paga un gran kantidat di plaka pa lasta nan hiba pa bou, anto awor aki ku nan ta para mi ta supone mes bolbe paga pa hiba nan pa pa hero bieu. Esei ta un gasto mi ke men innesesario ku a wòrdu hasi basá riba no no sigui konseho di esnan ku sa, pero di otro banda mi no por bisa bo ku ta un krimen, mi por bisa bo si ku ta un desishon robes i i kaminda hende ta traha erornan por wòrdu hasi, pero kaminda hende terko tei ku ta bisa bo ku nan sa tur kos mihó ku tur hende, nan tin e nan tin kone kon e e solushonnan pragmátiko, bo ta ripará ku no tur ora ora hende ta papia e hunga sabí nan sa ki nan ta hasi. Pero en todo kaso e kone ta kona ku lo atendé kuné, mi no ta kere ku nos por mustra e pueblo si kiko el a kosta i e daño por ta, pero mas ku esei mi no ta kere mas leu ku esei lo bo no yega. Danki. Ta palabranan di señor Arthur Dowers papiando riba dos temátika. Uno, e situashon di sindikato spa ku ta mustra ku den un mensahe ku nan no ta kontentu ku e ku nan no por haya kontakto ku Minister Dowers. Minister Dowers di su banda ta bisa bo ke un reunion bo ta bon bini i pero tambe si bo ke un reunion mas ofisial manda bo puntonan di agenda pa mi prepara tambe pa mi atende ku e puntonan di agenda na momento ku mi sinta ku bo. I tambe e asuntu di e dos crash trucknan kòrá para. Ta kaba na nada den kurá di tanki flip di bombero y cu nunca worde usa pero a costa pais Aruba basta placa. Ta trucknan afgekeurd na Hulanda cu Aruba manera un bon yu di Hulanda a cumpra pa complace y a ta nan benta den kurá cabando na nada. Mi ta hunto cu Diego Lugo, Nelson Pita Andrade pa 24 ora dot com.